teravnööd hakkame kuljetama. Sellise hakkuga, et see on laetud. Et palju saab Sony Muradadega. 3000 VTC 6 3000. Katsume siit. Ühe käega on paha küll. Aga vaatame, palju siis sellega saab. Paneme siin kolm varianti. Ja hakkame siit minema siis muna poole. Siis lähme sirge peale. Thank you.
ungalingi. Thank you.
kuskil 12 kilti. Või rohkemgi. Et vihma hakkas sadama. Teeme ühe suitsu. Hakkame tagasi minema. Nüüd on tuul tagal. Video pausi peale, et kui kohale jõuab natuke vihma vähemaks jääb, siis
maapill tuleb peale. Vaatame, siin on veel, no hakkab ühte pulka end maha kiskuma. Samas hakkame liikuma.